Регион ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн председателӗпе Рашид Исмаиловпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑвӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Енри экологи культурин тата ҫут ҫанталӑка перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра туса ирттермелли ӗҫсене палӑртасси пулчӗ. Тӗл пулура Олег Николаев Чӑваш Республики экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та лӑпланса лармаллине пӗлтермест, ҫут ҫанталӑка упрама унпа тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле. Ҫакна тума экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан пуҫарусем те пулӑшаҫҫӗ, терӗ регион ертӳҫи. Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн председателӗ Рашид Исмаилов Чӑваш Ен экологине аталантарас енӗпе хӑйӗн шухӑшӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫулӑн иккӗмӗш пайӗнче стратегиллӗ сесси йӗркелеме хатӗрри ҫинчен пӗлтерчӗ. Шыв объекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Халӑхӑн ҫамрӑксен ҫут ҫанталӑк умӗнчи яваплӑхне ӳстерес тӗлӗшпе те тӑрӑшӗҫ. Чӑваш Енре ҫӑл куҫсен цифра карттине хатӗрлеме палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Рашид Исмаилов Чӑваш Ен экологи наци проектне пурнӑҫлассипе те малтисен ретӗнче терӗ. Таса ҫӗршыв федераци пуҫарӑвӗпе республикӑра тӑватӑ ҫӳп-ҫап купине пӗтернӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.